hei sulle , kallis vaataja või kes iganes sa oled , onju , et kui sina ei ole nõus nende vastustega , mida mina siin ütlen kooli kohta , et kool on sitt ja nii edasi , siis lihtsalt arvesta sellega , et ma olen lihtsalt selline ja siin on minu arvamus kogu aeg sees , et ma ei tea , mida teile öelda , et nautige videot . no hei kõigile , kes te seda videot vaatate , täna olen jälle mina siin tagasi , TeamForce2 muidugi ja mis mul siis rääkida on , et põhimõtteliselt on niimoodi , et nagu me teame , et päevade pärast on meil uuesti tulemas kool ja oi plinn , kuidas ma ei ole selleks valmis ja oi-oi-oi , mida ma peaksin siis tegema seal koolis . täna me räägime kahest asjast üldse siin kooliteemalistest asjadest . I don't know . üks on teemaks siis selline , et põhimõtteliselt me räägime , mis on koolis sitt ja teiseks , mis , kuidas mul võiks minna koolis ja mida ma üritaks teha rohkem ja mis sellega kaasa toob . nii et alustame äkki halvalt noodit ehk siis , mis koolil nii sitt siis on . et jah , koolil on põhimõtteliselt hästi sitt asi see , et nad ei õpeta meie eluks nagu mingeid vajalikke asju , nagu et kuidas näiteks ellu jääda . Hästi kiirelt näitan nagu , kuidas teha tuld , kuidas Minecraftis maja teha , kuidas suhelda inimestega . reaalselt mingi väga vähesed koolid ainult õpetavad nagu , kuidas suhelda inimestega . ja see on masendav . meist noortest ainult mingi umbes 20% ainult nagu julgeb suhelda võõraste inimestega ja see pole absoluutselt normaalne ja et jah , põhimõtteliselt , et see ongi see põhilised asjad ja miks nad ei õpetaks meile , kuidas ellu jääda põhimõtteliselt . no ma saan aru , et te üritate meile õpetada , kuidas saada endale haridus , kuidas saada endale hea töökoha , aga kuidas jääda nagu ellu meil nagu näiteks kodus , kuidas jääda ellu tänava peal , kuidas , ma ei tea , kus iganes , kuul ja mida iganes , on ju , ja see lihtsalt pole minu jaoks vajalik reaalselt , noh , see haridus , muidugi töö nimel , muidugi on see tähtis , aga nagu on mul seda nii väga vaja siis vä ? Nii , lähme siis äkki nüüd rõõmsale noodile , et räägime , kuidas mul peaks koolis minna . et koolis , ma ei tea , ma sain suht hiljuti nagu endal nagu , no sain nüüd edasi , on ju , ja no 8. klassi õnneks ei pidanud istuma , mis on muidugi It's a very good like, subscribe, the PewDiePie , yeah . Ma ei tea , mis asi see oli küll , aga pohhui . et põhimõtteliselt ma ei tea , ma üritaks kindlasti õppida , sest et see aasta , mis oli , algas , tegin ma jubedalt palju videoid , ma ei tea , äkki üle 20 kindlasti või üle 30 video on praegu siiamaani olen tootnud teile ja vist umbes , et ma ei tea , et põhimõtteliselt , et kui ma hakkaksin rohkem õppima , siis mul tuleks ka neid videoid vähem . see ongi see põhiline asi , et neid tuleb vähem ja see on see , mis mulle ei sobi ja ma usun , ka see ei teile sobi . et jah . aga kuigi ma olen väga kindel , et te mitte peaaegu ükski ei oota minu videoid , sest et no me ju teame küll , me ei tee seda siin . aeg püksid . aga ma ei tea , võiks nagu hästi ikkagi see aasta minna nagu koolis , aga lihtsalt , et mõistke seda nüüd , et nagu põhimõtteliselt , et mina ütleks , et kool on täiesti pask , sest et vabandust nüüd kõik , kes te olete selle vastu , aga see on minu arvamus ja mina ütlen seda , sest et miks ka mitte , sest et nagu see on ju minu arvamus ja arvamus võib-olla kõigil erinev , et ähm noh . aga aitäh , et te seda videot vaatasite , kindlasti visake like , proovime nüüd , kui meid on nüüd rohkem siin , et ma olen praegu pannud tähele , et meid on 161 siin minu kanalil ja see on päris korralik arv , et võiks tulla juba like ka rohkem . et üritame 15 like'i saada , et pange sinna like ikka kirja , onju . ja kindlasti , kui te olete mu kanalil uus , kindlasti visake subscribe ja kindlasti pange notification'i peale , et te näeksite minu uusi videoid ja näeksite ka minu vanasid videoid , et
ei pea minu eraldi kanali vist tulema , ma ei tea , aga igatahes kindlasti follow ge mu Instagrami , kindlasti ma ei tea , tehke kõik , jagage neid minu videoid sõpradega , et jah , ma arvan , et see ongi vast kõik ja kindlasti kirjutage kommentaarisse küsimusi ja ma kindlasti vastan neile siis , kui neid on piisavalt palju ja me näeme siis järgmises videos , ma ei tea , tirrah , pakah . You don't know.